Саха народнай суруйааччыта Сэмэн Тумат Хотугу Муустаах байҕал соҕуруу биэрэгэр оройунан орто дойдуну булбут төрөөбүт төрүт саҕастыырыгар айанныахтаах. Дьокуускайтан көтөр аалынан көтөн күпсүтэн Тиксиигэ тиийэ оҕустахтара түргэнин. Бу дойдуга айан-сырыы бүтүннүү айылҕа биэрэриттэн, тыал-куус суох кэмигэр суолу былдьаһыы. Онон үргүлдьү мотуорка көлөннөн Быков тумуска тиийэн Шумиловтарга маанылаах ыалдьыт буолаллар. Ольга Федотовна дьиҥнээх тумас сыдьааныгар, махталым бэлиэтигэр биһиги улуу саҕастыырбытын кинигэлээбит үөрүүбүн үллэстэргэ эрэли кытары тиксэрэбин. Сэмэн Тумат араата ааны уола саха норуотун уһуйааччыта. Алтыс чыһыла балаҕан ыйын тоҕус балаҕан ыйын алта күнэ тыычала сүүрбэ түөрт сыл быыкап сибилин аайаннаан кэллибит. Я онон туматтартан бастакынан эн бу Кыһыл биллэр-көстөр улуу саҕастыыр Сурукка бичэ хаалымаары гынна диэн бу кинигэ суруйда. Да, молодец. Кииммин быспыт дьахтар болорор. Дьон алгыһын ылбыт киһи, дьон иннэр боллойон олорон эрэ кэпсиир-ипсиир, сэһэннээх-кэпсээннээх киһи буолуо диэн алҕаабыта туолан бу миэхэ Сэмэн Тумат диэн дьүһүн кубулуйа сылдьабын. Ноҕуруодапта тустарынан мин аҕыс килигин суруйдум. Арктика күүһүн көтөхсүбүт үс суолу билэтиибин диэн. Арктика эспэдииссийэлэрин көтөхпүт үс үтүөлээх хайысха баар. Бииринэн ыт көлө, таба, ат, сылгы уонна баарыстаах оҥочо, паровой оҥочо уонна билиҥҥи тиэхиньикэ диэн. Быков тумустан хоту киһи олорор бөһүөлэгэ диэн суох. Онон буочуканнан бензиннэрин ылан тус хоту айанныыллар. 12 көһү үс чаас айаннаан суолларын төрдүгэр Өлүөнэ эбэ олус кэҥээн элбэх сарадахтанан барар сиригэр 104 миэтэрэ үрдүктээх таас булгунньах, былыргылар Эбэ Хайа диэн, билиҥҥилэр Остуолба арыы диэн ааттыыр ытык сирдэрэ баар. Бу арыыны тумнубакка тохтоон сүгүрүйэн ааһар айанньыт суруллубатах ытык ыйааҕа буоллаҕа. Тума түөһүнэн салгыы айаннаан, дойду сибикитэ биллэн барар. Онон аара Хаас Хаата диэн сиргэ бултаммыт хааһы астаан ааһарга сүбэлэһэллэр. Босхо кэлэр масман хомуй уонна дьиэҕин оттоҕун. Дойдутун биэригин көрүөн баҕарар ыраатта бу. Чугаһаан эрэбит. Аҕыйах хаалла. 100 километр. Өссө даҕаны икки час. Тыһыынча тоҕус биэн тоҕус сылтан ыла күн бүгүнүгэр диэри дойдум сиригэр-уотугар бултама хааһы тутан көрө иликпин. Бу бүгүн саҥа кэлэн иһэн бу бултаатыбыт. Тыһыынча тоҕус сүүс биэн тоҕус сылтан аҕам өлөн саҕастыыттан күһүүргэ тахсыахпыт диэри элбэх бириэмэ ааста. Ол гынан баран дойдубар хаста да киирэ сырыттым саастыырга. Бүгүн мин аҕыйах мүнүүтэ тиийиэҕим. Бу чугас тохтоон турабыт. Эйигин атахпынан тутан дойдум булдун сылаастыы хаана сойо илигэ астаах үөллээх көрө иликпин. Уон түөртээх уолчаан тахсыбыт киһи саҕастыттан дойду Били кэлэн аҕалан биирдээх киһи дойдум хааһын амсайаары үргээн тигинэ толорун үчүгэй буолбатах ыйдаһана көрдөххө дойдум аанылаата күөс хааһын биэрдэ диэн үөрэ-көтө олоробун бу сибиһи хаас үргүргэ наһаа чэпчэки түүтэ кытааппат үргүргэ чэпчэки вот так Бу чэпчэкитин күлгэ. Дьэ, хас үргэнэн бүттэ күөскэ киирэн хаалла. Остуолба хайаттан 25 көстөөх сири айаннаан Саҕастыыры күн кииритэ булаллар. Арсамаҕа дэмэдэр да батта. Доктор балыр. Доктор балыр. Ол дигидер олар де ити де. Асылыта тураллар. Ага, только то. Вот под развалинами. Оту хииллер эбит таата. Түргеттер. Хас бүтүн тиритин мен аҕам этэр этэ. Аҕа дөйдөөр сэрии таһаҕына соҕотуопкалаабыттара диэн, хомуйбуттара диэн. Ол мин аҕата ыйыппытым тоҕо инньэ гыналларый хас хас төбөтүн тириитэ туох туолаа диэбиппин сымнаҕас илиини тутумтара үөһэ алдыҥа сылдьар лүөччүктэргэ туох эрэ хаттык таҥас Бу бу уураһатаҕын да? Ити уураата. Бу бу Итини ити итиини тутар диэ. Адьаҕайда тутар уонна бэйэтин ымына харыга хары хата оҥороллор этэ. Ой туттулаах юмат ээ. Төрдөх көр. Ая мүнүтэ Дьэ бу мин бу тыа сааспар диэри сүүрбэ көппүт биэрэппэр саастыы бөһүөлэгин Тумат нэһилиэгин сиригэр-уотугар кэлэн турабыт. Бу мин төрөөбүт дойдум сүрдээх баяннаах, бултаах-алтаах, ол онно таттаран былыр-былыргыттан саха дьоно манна олохсуйбуттара. Онон гражданскай сэрии диэн, политическай охсуһуулар диэн, араас үөрэхтээх хаардаах дьоннор олохторо айманыыта диэн, репрессия түбэһии диэн бу дойду буланнар, киһи-хара буоланнар төрөөн-ууһаан дойду иһигэр тахсыбыттара. 1990 сылларга көрүү учаастактара сабар буолбуттарыгар бултарын, алтарын, балыктарын, түүлээхтэрин ырааҕырҕатан ылбат буолбуттарыгар саастыы дьонноро бары координатор холкуос дьоно бары тутуспутунан Быыкап Тумуска Быыкап Муска таххыбыттара. Бу хотугу эйгэҕэ былыргыта наһаа улаханнык биллибит көстүбүт дойду этэ. Дьоно Калина холкуос булан олорбуттара. Бу көрдөхөн нэлиэйэркээн эйгэ курдугун иһин маттыган харгалардаах, өйнөрдөөх улахан борокуокка айан киирбэт. Оннор улахан моторкалар бэйэлэрэ мындырдаах өйдөр буоланнар ити кэлэллэр бараллар. Нэһилиэгин аата Туматтын, ону буоллаҕына биһи туматтарбыт диэччилэр биһи дьоннорбут нэһилиэктэрин ааттарынан айылҕа барахсан көрдөрөр, булларар булдунан аһынан үрүн эһэтиттэн кыыл табатыгар тиийэ кыыл табатыттан чугуччаҕар хатыыһыгар хобо уобалыгар тиийэ күндүлүйэ тиийэ манна үрдээх буйаннаах үтүө дойду эбэбит улааппыт кээбит эбит тоҕо этэ өйдөөн дьүллэн көрдөххө ол кытаах Манна ити оскуола тутуллуон иннинэ туматтар үгүстэрэ ол биэрэккэ кытаахха олорбуттара. Оттон 38 сыллаахха бу оскуола тутуллубутун кэннэ манна көһөннөр кииннэнэннэр нэһилиэк сэбиэтэйини барыта манна көспүтэ. Чурапчылар манна киирбит чурапчылар өлбөтөхтөрө, хоргуйбатахтара. Оттон биирдиилээн ыалдьан өлөөччү оҕолор тымныйан өлүүлэрэ кинилэрэ ханна баҕарар баар этэ булаччытар кэмҥэ. Мин ону аахсалаары гынабын. Тустаах дуо? Бүтэй. Уни күөл уутуттан иһирбитти. Күчү көлө тугунан Тустаах эбит, оччо муора уута да бу? Хомо да киирэр буоллар. Аны туран бу тумат саастыы бэйэлэрэ дьэнээргэтэ аҥардас саастыылар олорботохторо сааллаах үөһэнэн бааччык үөһэнэн тарҕананнар балыктыыллар этэ. Уонна мантан сэттэ көс курдук быылааҕа Кубарыыта диэн арыы баар. Ол онно улахан государственнай суругу толоруга онно балыктыыллар. То манна балыктыыр этигит Манна Риаҕанайа манна балыктаан айах ииттэр буолла. Мин оҕо дьоммун Кубарыытыгар буолбукка тоҕо уонна киһи убатар этим. Буку тоҕонно ньиэрпэтэ тахан кэлээччилэр. Ньиэрпэтэ уокка наһаа үчүгэйдэр уонна ырыаҕа үчүгэйдэр ыллаан ыырабын таппыта. Ньиэрпэтэ чоҥун. Эн тугу кэпсиир этиҥ Моржалар бааллар диэн. Моржалар кубар үтүгэр бааллар. Кубар үтүгэр диэн. Манна мас кэлэбилгэ биирдэ ол 59 сыллаахха аҕам өлөн Чөрөчөтө көмүллүбүтэ. Ону аҕам өлөн мин күүһүгэ таххар буолбутум. Онно ол бас кэрээбилгэ биир морза таххыбытын бултаан тураллар. Улахан син тонналаах морзаны эптэ. Аҕам бинтиэпкэтинэн. Аа дьэ илим ба дьиэлим ба хаалбыт өйө таманна. Эн саҕанааҕы бубулаа. Мин кубарытыр маннык илимнэрбитин Быт элгэри быт элэмилери тутамыран атахтарыгар кыһылтар эпискэ байан үтэр этибит. Тоҕо диэтэххинэ эһиил кэллэхтэринэ көрүөхпүт диэн. Мин төрөөбүт дьиэм ити кыра дьоҕус дьиэ гынан баран сүрдээччи тутуулаах дьиэтэ. Сэттэ кылаас оскуолалаах этибит. Улахан баҕайы. Уонна перемена аҕана тахсан саас хаастар ааллар буолла дии. Аҕам онно саатын дьаадьааччы. Уонна оскуола кирилиэттэ туран эрэ ытан биирдэ биир хаас улларбыта. Уонна хайалар эппитэ эппитэ кулгаҕым истэ хаатта. Хата Андрей Фомич бүгүн киэһэҥҥи бу күһүн булла диэбиттэрин өйдөөх хааппыт. Ол курдук. Туох да манна хаас саҥата такие утуйбат буолааччы төрүт. Эргиччи бии манна оонньоон, көрүлээн Курдура бырах күммү киирбэт буолла дии. Онно маҥан ас үөл этэ. Бурдук баара. Арыы дьааһына тылыннар этэ, ынах арыыта. Онно олох өйдүүгүн да. Ой, олох өйдөөн. Онно олоҕо бас бочкаҕа туому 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 тоҕурсу аанчачча киирэн турар этэ маҥайына. Ону быаҕа турар буола. Ону биир ким кэлбит көйөн ол муустаах тугаммыт оҕурсун сиир этибит. Мин дьоннорум ити быыкаммыстан үс күн икки тоҕонон үс күн дириҥэр саҕастыыры тыынча тутан аҕыс сыллаахха ахсынньы бүтүүтэ булбуттара. Ыт көлө, ыт көлө. Ыт дьэ. Ону ол ийэм эрэйдээх, ийэм барахсан дьэ көйүр эппит. Дьэ оҕолоор, дьэ Дьиэтэ кэллибит үтээбитэ хонуохпун манна. Ону ийэм дойду дьахтара буоллар. Ханна туох ханна турар дьиэни этэр буоллаҕа диэн көрөр. Туох да көстүбэт. Аны кин тарыбастаах киһитэ арай хомура хойура таххыбыт. Э манан буолуохтаах диэн муну аспыт. Арай турбатыгар лыҥ гына түспүт. Оны хаан киирэннэр үтэҥҥэ. Хаар тибэн кэспит. Тибэн кэбиһэр буоллаабыт. Сабантан оскуола үөрэммиттэхпинэ каникулга Куобары тырыыттааҕар гына киирэр буоллахпыт дии. Хас ыттаах этигитий? Бу түөрт ыттаах этибит. Наһаа үчүгэйдэрдээх этибит. Бары ааттаахтар. Бары ааттаахтар. Бааргас диэн, түөрт харах диэн, туузик диэн. Аны олору аһатыаххын наада дии. Олору буолла биһиги ыты үчүгэйдик аатыр этибит. Биһиги ыттарбыт бу сүүрбэ биэс көс буолуохтаах тиит арыымантан быһаҕалаан онно баран кэлээхтииллэр балыктаарыллар кырсабытын илдьэ туттараллар өттө кэмпиэти абрикос хомпуоту гинэ аҕалар этаҕын килииби гини кэлэ бара улаата биэн көйө кэлээхтииллэр бирейда еден бутара оны ыттар редактор бу тилэхтэрэ сааскы хобороххо аалыллан хаанырар этэ. Ол иһин туох атах туга кэтэ этэрбэс курдук тигэн кэтэрдэр. Ынты быырын ери буолан. Бэттэр буоллаана ыт кэлээти кытары ааппаппыт. Ыттары тыалыттан көрөммүт дьиэбитин эргиэтин ыттарбытын баайабыт. Хайа тыалга ыттар илистибэттэн томмотун наадатыгар тыалы оҕо өттүгэр баайаҕын эргитэ диэн эттэ. Онно дьэ балыгы ыт кэллэ даҕаны да балыгы түһэбит. Дьэ лаабыспытын көрбүккүт буолунна. Балыкпыт ылабыт да, муну охсуоннара балыгы балыкка охсугун. Үчүгэй баайдаах тутунан булга барар. Оны баага икке уган иһэр этибит. Дьол көтөҕөн киллэриммин тимир оһох бу 200 литрэлээх горючай бочкатын отутунан бааннар оҥороллор. Кэтит гына модьоҕолууллар тугунан кулаҥынан. Ол онно иккилэрээтинэн балыктарбыт тэлгэтэбит. Чаас аҥары кутугирэллэр. Ол эрбиттэринэ таххаммыт ыттарбытыгар биирдиилээн биэрэбит. Бииринэ буолла куттахтарын уһугуннарабыт. Илистэн айаннаа кэлээхтииллэр куттахтын сара зааппаппа урутаа хаалаллар куттахтара түүлүллэр ыгадьаллар хайыыллар эптэ Онтон икки чаас иһин курдук буолан баран икки хорутун аҕалабыт. Дьонно ити бааҕынан хаа оҥоробут. Баахха сэлиэнэй бурдугунан. Олох киһи курдук аһата. Уонна муорса сыытын угабыт. Тохтохалан уонна хаарына сургутабыт. Сойутар буолла. Ыт айаҕас. Уонна дьэ хорутун угутан лэһигирэтибит. Баллыгыратабыт. Ыттарбыт эрэ да ровно бэйэлэрэ хорутата кэлэллэр. Эрэ да ааҕыллар. Дьэ онно дьэ бары дьэ үөрэбит көтөбүт. То диэтэххинэ балык ахтабыт, сибэй балык наадыйабыт. Ону дьоннорбут дьэ икки тыылаах киирэннэр икки илими холбоон бараннар соһон состоро соһон соһоннор ылдыгылыы ыраах бараллар. Ол кумук тыга бараллар. Онто төннөн кэлэллэр ыттарбыт арыаллыыллар. Дьэ онно балык тахсар ыттар муҥха чугаһаабаттар. Бу биэрэккэ тахханнар сыталлар, биэрэктэргэ тахханнар сыталлар биэрэккэ. Күүтэ дьэ сэрэх харахтар өтөрдөөх дьэ көрүү-истии бэйтитэр ыйыллыллар. Сибэй балык сиэхтэрин баҕараллар ытты киһилии бары. Ону то саас көрбүт уута үчүгэй балык сытыгы да сыттаах буолар баҕайыта. Дьонтон балыкпын таһааран дьэ ааммыннайга балыгы балыгы аҥаардыытын быһа тута быһа баттыы-баттыылар ыттарга биэрэллэр. Ол кэнниттэн биһиэхэ бэриэн туохха тыйыга тэлгэтэн баран онно балыктары үөр астаабаччыга гына быһытылаан бараннар кэлбит киэхэ биирдии уобары биэрэн иһэллэр этэ. Манна дьэ ол кэнниттэн дьэ кууллаах киирэннэр кууллаахтар дьэ балык ылаллар. Дойдуга сүөһү турар ките турарын курдук эмиэ ытын эмиэ быйаны биэрэр биэрэр буоллаҕына үөскүүр киһилээх буолар үчүгэйдик. Биһиэхэ биһи ыттарбыт оҕолорун дьонно сакаастааллар этэ үчүгэй ыттар төрүүллэр. Бэлиэтчик бастын ыттар. Бурҕаа тыылгаҕа дьоннорун муннарбаттар, хайаабаттар. Сирдэрин, дьиэлэрин миигин Дьиэлэрин отторун булаллар, хайабарыта бэлтем. Оҕону аҕам биирдэ алта хонукка мууммута манна. Алта хонукка муунан баран бүтүннүүтэ муус кыаҕан киһи буолан киирбитэ. Олох. Оны аҕа ийэм тугунан күөс бу кыар лапааканан тоноон аҕабын сокуйун уһуйбута. Ол курдук буолар этэ. Оны ытыгар махтанабын. Түбүкүр астаахпыт манаа сиигит баҕасиэ уонна дьэ кытаат дьиэҕин бул диэн. Буллаҕына кэлээр диэн. Отон өллөхпүтүнэ булан угаппыта харайтараар диэн ытыгар киһи кэпсэтэрэ. Тууза үс хонугар бэс хонугар тиийэн кэлбит. Кэлэн баран кутуру куйбана куйбаната ыттарына кэлэн баран түүнэ кэбиспит. Онон дьиэлэри булан тураллар ба. Онон ытын ааҕыналлар, наа күндүргүтэллэр. Уонна да өйдөөх өттүн оһобай буолар. Өйдөөх өттүн оһобай буолар. Оны ыттара баҕадыр көйлүүр өйдөөх өттүн туһунан буолар. Оннук ыттара төрүт Саҕа карабиҥҥа да атасабыт тыымын маныыр тыымын өрөйөр ыттарым буолаллар диэн. Семен Андреевич айанын арыалдьыттара олохтоох дьон Сергей Шумилов, Иннокентий Ачкасов, Валерий Самойлов, Владимир Иванов буолаллар. Ону кытта биһиги операторбыт Илья Жараев. Ол иһин Семен Андреевич кинилэр үрдүк ааттарыгар барҕа махтала улахан. Иккис күннэригэр Саҕастыыртан арҕаа балтараа көстөөх сиргэ баар Буор Хайа диэн арыыга тахса сылдьаллар. Манна дьон олорбут туоһута былыргы киһи уҥуохтарын чинчийэллэр. Оттон бу биһиэхэ хордоҕой үрдүк ирдиэн наһаа күндүлэр. Үрдүк ирдиэнни талан ыланнар үрдүк иргэ көмөллөр буолуо уу хаар ылбат. Биэригин ол көстөн турар диэптэ. Уу баар хаар бөҕө. Манна дьэ биһи дьоммут эрдээх сытаахтыыллар. Онон дьэ манна бииннэр да баар буолуохтаахтар. Манна олохтоох да дьоннор бааллар. Көһөн да кэлбит дьоннор тымныйан иҥин өлүүлэрэ кыраҕаан баар буоллаа дии. Дьон эрэйдээх кэриэстэрэ килбэйэн турар. Олох чугас бэйэлэппит чугаһыгар турар. Ийэм этэр этэ, пиэнэли төбүстэр кэлбиттэрэ. Олор кэлээт да балааканан олорбуттара диэн. Уонна балаака олоронно тымныйан үлэлээхтилэр этэ диэн. Уонна бэрт түргэнник биригээдэлэр тэрийэннэр бу боротуока өрүс кытылын кэрийэннэр мас гуалбумаан буланнар болотун уһааран ыланнар уопса дьиэ туппуттара диэн. Ол дьиэ буолуо сөп диэн мин сэрэйэбин эттэ. Уонна биэҕэ маннык улахан хаайт. Улахан баай диэбитти. Элбэх киһини олохтоохторо диэт. Тыгынчаҕы салтан биир сылтан ыла исэскили тура биллэр дойду манна ааманнай эйгэҕэ аан бастакынан метастанция турбут эбитэ. Билигэр тон дойду буолла дии бу эптэ. Корону киһи аймах Ирина хаанын олохсутан турбут улахан улуу дойдулар этилэр буоллар. Улахан скоруллах сирдэр этилэр бу балар. Оны били хаататтан ааттарын ылан кэбиһии диэн билиҥҥи үйэҕэ гуманнай ойула диэн саатар ааттарын киллэриэххэ наада. Биир дьону балыктарын араа холкуос быйанын баайаманан араа ый эбитэ буолар. Дьаҕатаҕа яана Улахан ыйаан эбит. Улахан ыйаан. Анан мина элбэх хаһаайыстыбата боппуруо баар буолуохтаах. Эт бөҕө, балык бөҕө. Бу ылаана мин аҕам туппут дьиэтэ. Бу көрдөххө кыра көрдө гынан баран сүрдээх истээх, кирпич оһохтоох этэ. Бу кыра дьиэ бу мин олорбут ийэм, аҕам уонна быраатым, балтым баара. Биэс, биэс буолан. Уонна эһэхэ ол ийэтэ кытта ытар буолла. Дьиэ уот туттуу диэн аалаҕа суолталаах буолар кытта баччааҥҥа диэри. Көрбүккүн да сүрдээх аккуратный баҕайы дьиэнэн. Устарыатыгына сүрдээх үчүгэйдик туппут эбит аҕан. Дьэ бу 1937 сыллаахха Дьокуускайтан уһаарыллан киирбит дьиэнэн сэттэ кылаастаах оскуола туппуттар. Оскуола сүрдээх улахан этэ, халааҥка оһохтордоох этэ, учууталлар үрдүгэр биэтигэр олороллор этэ, интернат баар этэ, уонна бу уһугар остолобуойдаах этибит. Бу былыргы кирпичи көрөрө, бу оһохпут Билигин билигин маннык стандартаах кирпичи оһох Дьокуускайтан киирэр буойапта. Билин да бөҕө Дьокуускайтан баарылар киирбит академик Афанасий Чугунов убайа Константин Чугунов диэн баар эбит. Ол ки директордыы олорон туттарбыта дииллэрэ. Баскаланы ол бу суулаатаахтыр оскуола бүтэрийдээх. Чурапчылар кэлэн кэлэн бараннар ол бас кэрэбилгэ манна түспүттэр этэ. Онтон мин аҕам ийэм истэн баран, аҕам истэн баран балтыларын ыытаннар алта чурапчы оҕолорун аҕаланнар биир нэдиэлэ икки нэдиэлэ көтө аһатаннар ол оҕолоро чөлүгэр түһэрэннэр оскуола аллаттарбыттар эптэ. Бу оскуолаҕа үөрэнэ дьоммут Хаатыска түспүт Самсонова научнай библиотека директорын кэм үлэлээтэ. Кини ийэтэ Варвара Гурина өйдүбүт эбит. Оччотугар кэм боскола түспүт дьоннор оҕолор сирэйдэрин кэттэгэтэ кинигэ киирдэ. Сакалааттаах бараммыт баккынан эрэ атах сыгынньах иккитэ эргиэ киирэн сакалааттаабыны киирэ дьоннор онно бэликэтибит Бу дойдуга Шумилаптар, Дьааканаптар, Гоголевтар, Кэрээкиннэр, Бардамскойдар, оттон да атыттар манна дьэ олорбуттара сүрдээх үйэлээх Эмкэлээ дьоннор этилэр. Бултаа кэллэллэр эрэ. Миискэни туппутуна кинилэргэ ойон тиийэбит. Миискэбит эрээт кулуган биэрэллэр. Дьэ ону бу быстынан ыалларга тарҕатылыыбыт. Онно Нэһилиэк барта ыырда. Биир биир киһи нэһилиэк ол биир сыарҕа этиттэн. Мин аҕам түөрт кыыла өлөрөн кэлбитэ. Түөрт табаны. Онтон икки хонукка күөстэнэр эт хаалбыта. Чэ, аанаар көрөр. Барыта түгэтиллибитэ. Дьэ ол гынан баран Нөгөө күнүгэр абалаҕааннаах барбыт аатыраллар. Икки хонон баран сунгулата таххыбыта. Ким эрэ бултаатаҕына бара Онтон аччыгаасапта таххыбыт буолаллар. Ол курдук били бэйэбини иитээллэр эбит анаанатык. Наһаа улахан культуралаах, наһаа улахан интернациональнай эйэлээх кылылаах дьоннор түмсэн бу дойду баһылаан, бу дойду бу үйэнин көтөҕөн, уотун күүһүн күндэлдэн олорбуттара. Сир уоту көрдөрөн бу ааспар улахан маанылаан ыраах эрэ бэйэм билэҕин дии. Ыраах эрэ. Киһи мээнэ кэлбэт. Киһи мээнэ кэлбэт уонна үөһүн табар эрэ киһи киирэр. Харгы олоро хаалык сөбөт. Оннук болу. Моторунан биһи баайына кэлдибит. Ол хаҕана оло ытына дьалар. Күнгүтү ытынан сайын балана би колгоспут бир катердаах этэ. Бир ылсыас диэн тыппылаах бөҕөгүлэ быытар анаан ата киинэ мотуора эбит ылсыас. Онатта тыгырата миигин ол кэрээбилтэн үс үс хонукка миэхэ киитэргэ тиэрдибиттэрэ. Үс хонук диэ. Дьоно анаакка бэйэн этте. Бэйэ кэлэн истэппинэ, хантан хайдах күөстэниэххэ эбит диэн саныылардахпына. Арай иннибитэ хаас кэлэн түөн кэбиспитэ буотта. Ама оҕотугар биир хааһар саппа буолууда. Аҕа саастаах оҕотугар. Оны эбэн бэҕэһээ миигин улаханнык күндүлээтэ. Оны иһэн үчүгэй баҕатык утуйан турдум. Сергей тугу? Мин адаайым себитте. Нормальный. Нормально де. Доктор таба төбөтүн билэн диэн. Маннык маннык. Ити уулаах диигэр дии. Онтон бэйэтэ туох хайдах кытык буолар? Ээ, оннук хайаала өттө. Кел кел. Маны инне быһыах. Саҕастыырга иккис хонукпутун хонон турабыт бу. Үчүгэй баҕайытык. Дойдубун сиргим улаханнык көрдүм иһиттим. Уруккутуу тураахты дьиэ тугатан дэлби көһөрөннөр бараабыттар. Бу былыр биһиги дьоннорбут тирэх мастан хааллыбыт тыынан сылдьаллара. Оттон холкуос була кэлини холкуос маннык маннык майгыннар сүрдээх улахан кунгастаах буолар этэ. Баҕар ол кунгас тураахтыыра буолуо сэҥнэхтэнэн. Ачаада улахан кунгас буолар этэ. Муҥхатын бүтүнчэ манна угаллар этэ. Уонча киһи манна киирэн муҥханы түһэрэн балыктаан иҥнээн баян баҕаны хоторон таһаараллар этэ. Ол бырахантата бу биирдэстэрэ курдан кэлбит дуу дии саныыбын. Саастыыр 36 дьиэлээх курдук өйдүүбүн. Маҕаһыыннаах, почталаах, совет дьиэлээх, уонна биир уопсай баар курдук өйдүүбүн. Астарга манна киһи хоргуйбатаҕа. Манна хоргуйуу суох этэ, курга мастаах таҥастаах этилэр. Ол гынан баран ол ыраах айанта чурапчылар даҕаны көһөн кэлээччилэрэ, атын пииннэр, литовецтар да көһөн кэлээччилэрэ туохтар гырдах айан айаннаан кэлэннэр тоҕоннор хатаннар ол ол оттулары бэргээн өлөөхтүүллэр этэ дииллэр. Манна киирбит чурапчылар бары оҕолонон-урууланан, үптэнэн-астанан дойдуларыгар төннүбүттэрэ. Ити сууллубут сэттэ кылаҥха оһохтоох оскуолабыт. Туох баар түннүгүн аанын оҥорбут киһинэн Ахчас диэн, Васильев диэн Уус Алдан киһитэ, сааһырбыт киһи баар этэ. Ол кыракый дьиэлээх этэ. Ол дьиэтэ дьиэтинэ киирдэхпинэ куут сыта олох ньиргийэ олорор буолааччы. Кини туох баар миэбэллэрин барытын олоппоһу, остуолу, олох тугу түннүктэри, араамаларын, аан холуодатын бүтүннүүтүн оҥор бу бөһүөлэги түннүктээх төлөстөөбүт киһи Ахчас Васильев барахсан этэ. Наһаа үчүгэй кэпсээннээх уус этэ Ахчас оҕонньор этэр Туох да хараҥаҕа дойдубар кустуу олоробун, кус саҥата бөҕө, чэ мин саҥаларын хоту ытан сыргыт ньиргитэн иһэр. Сарсыарда туран көрбүтүм, оруобуна доровунньуктарым айахтын үүтүн сүттүһэн айахтаатаахытар буолаллар этэ дии күллэртиир этэ. Уонна Баһылай, бу таҕа атаҕын бахчай бүтэй дииллэр. Ээ, ол мин барахан сааһым тухары мас ууһа буоллаам дии. Дьиэ тута сылдьан Арай биир бэримини уолаттар мүччү түһэрдилэр. Бэриминэ маһадьанар буолла диэммин харыйаммын санныбын тоһуйан биэрбиппэр. Ол кинилэр хаһан кэлиннэр анньыахтара диэри атаҕым мадьайан хаалбыта диэн кэпсиир. Ол курдук көрдөөн ардаах кэпсэннэрдээх дьоннордоох дойду этэ бу. Оттон бу олорор олоппоһум бу саха ууһун оҕоһуута. Бу ахса ахса оҕонньор оҥорбут лоппоһо буолуо диэхиибин. Кини элбэх ыалы лоппостообут хайаабыт киһи этэ. Оттон бордо кэлэхтээбитэ буолуо. Бу маны бүтүннүүтэ кини хатыс куттаҕыттан оҥоһуллубут силэбилэ топтторор этэ. Ахсас барахан лоппоһо буолуо диэхиибин маны. Сүрдээх үчүгэй баҕайы оҥоһуулаах архитектурата илиинэн оҥоруу диэтэххэ. Туохтан аһа бөҕө таҕа билин да киһи Айыл тутса сөп курдук көрөбүн. Ол Куччу күөлэ көстөр. Ити Куччу күөлүгэр кыһын самолет түһээччи сылга биирдэ этэ. Мин улахан ыалдьыбыппар икки күнү быһа нэһилиэк дьоно тахханар хаары күрдьэ-күрдьэлэр самолету көрбүттэрэ да. Тикситтэн кэлэр буолла. Аа, Тикситтэн. Үһүс күнүгэр нэһиилэ кэлбитэ. Ол мин ыалдьаммын күһүтэ пьеса аҕаланнар быыһаабыт киһилэрэ олоробун. Андва? По два буолуохтаах. Урукку олох былыргы. Олох былыргы самолеттан. Куччук күөлэ күһүн сайыҥҥы ыйдарга даҕаны эмиэ манна тыаллар түһээччилэр сайыҥҥы буурҕалар. Ол түстэхтэринэ туох бар көтө сүүрэр куба, хаас, куоҕас, эһэмиллэ бары итэлгээҥҥэ мустааччылар. Итэлгээҥҥэ тыалтан куотан, итэлгээн бойаныттар аһаан-сиэн ордох. Олор саҥалара туох да наһаа үчүгэйдик күйгүөрэн олорор буолар этэ. Хотугу эйгэҕэ бэйэтин кэмигэр аатына сороҕуна сылдьыбыт дойду этэ. Аҕа дойду улуу эһэлиитигэр төһөлөөх элбэх түүлээҕи, балыгы, паром кыһалҕатыгар биэрбитин ааҕан сиппэппит. Түөдүнү сыллаахха быыка бараҥастааҕар 5000 киһи буолан түмсэн балыктаабыппыт. Онно Калина холкуостар дьонноро үлэһит, кыайыгас-хотугас дьоннор буоланнар туох да балык буолан өлгөннүк бултаабыттара диэн иһэн кэпсиир этэ. Онтон улахана балахааннаах дьиэлэригэр биирдэ Дружок диэн аатынан ааттаммыт үчүгэй баҕа киһи баар этэ, сааһырамаран өлөөхтөөтө. Ол киһи эдэр сылдьан дьону кытта олорон таһырдьа такаахтыыр буолла ииктии. Арай хаар күүлэни ааһан күөх хаар күүлэҕэ тахсыбыта. Арай да ыйдаҥалаах түүн үһү эһэ кэлэн турар үһү. Тыы дьэ хаһытаабытынан эһэ кэлбит диэбитинэн дьонугар дьиэтэ көтөттүн ийэтэ аҕата этэр ааҥҥын аһан кэбис диэ. Аанын аһар. Аны аан чугаһыгар кэлээтэ кытары оҕонньор оронун үрдүттэн истиэнэтиттэн видимо сааны истиэнэ айааччылар истиэнэттэн карабины сулбу тардан ылан да эһэни биир-икки тыынан умсатан кэбиһэр. Ол эһэтиттэн биһиги ол киэһэ тииһинэн турабыт. Биир дьоннор тугу бултары алтыллар да сүрэҕэ иһилиннэ да этиһэр буолбат тиийэн кэлээччи. Онно ол иһиккэ биһиги кыра саахар сыыһын, чэй сыыһын игин уган хаһан да иһити Биһиги дьоммут кураанах ыыппаттар этэ. Олох святой быраабыла уонна бары тутуһар этибит. Уһун бачык диэн Шөмүлап диэн эмиэ аатырбыт сураҕырбыт киһи баар этэ. Ол Шөмүлап буоллаҕына биир күн кимнээх эрэ эһэни бааһырдыбыттар. Уонна куоттаран кэбиспиттэр. Ону уһун баччык күнү быһа эккирэтэн өлөрбүт сураҕа иһиллэр этэ. Үрүн да түөрт атах буолан баран сүүрдэҕинэ ыттаах сырга нэһиилэ ситэр гына сүүрэ. Оннук түргэн. Ол төһө баһарбыт эһэни күн аҕаарытан ордук эккирэтэн бултаабыт этэ. Оннук дьоннорбутугар араас түбэлтэ буолутуллар этэ. Биһи дьоннорбут сүрдээх көрдөөн-нардаах этилэр. Нууччалыы үчүгэйдик билбэт баҕа. Ол миигин киимин быспыт дьахтар Антонина Пешер кэлбит манна. Ол кэлэн оскуола дьиэ тохтообут, эми пункта тохтообут. Ону көрөөрү Амуһап Баһылай Илимнэн такка тохос саппытын тардыммакка дэрэ, түһэриммэккэ дэрэ, хаама киирэн баран пьеса кыыһы көрөөрү солун буолла диэн үчүгэй эдэр дьахтар омук кыыһын көрө. Кэлэн туох туох причина бар диэн ыйыттаады. Билигин нууччалыы билбэт. Девушка, у меня два чучугур мясо болеет дии саннын уҥуохтан таптаан күлүүгэ барыталаабыттара. Манна наһаа иллээхтик-эйэлээхтик олорбуттара. Биир сыарҕа үрдүттэн аһаан, биир сыарҕа балыгыттан тииһинэн, биир сылга кыылын этиттэн аһаан дьон буолбут дьоннор этибит. Онон бу саҕастыырга кэлбит киһи алдьамматаҕа саҕастыыртан байан-тайан, үптэнэн-астанан элбэх дьоннор дойдуларыгар төннөр буолуохтаахтар диэн ыйбын. Оҕо эрдэхпинэ наһаа күүскэ ыалдьар этим, билээри гынна, тэйээри гынна диир киһилэрэ. Син ордорон бу баччааҥҥа аҕалан өссө баҕабын саатар кэлэммин дойдубун эргийэ көрөр дьолго тиксибиппин улахан дьолунан соргунан ааҕабын уонна дойдум үчүгэйдик көрүстэ диэн санаам астынан бу бараары турабын. 82 хаарыгар үктэммит Сэмэн Тумат муус модьоҕону тыыннаабыт саҕастыырым диэн суруйбут кинигэтин көрдөрө сүрэхтии диэн ааттаан Хотугу байҕал арыытыгар саҕастыырга алгыстаах айана итинник. Киинэ түспүт сирбитин өрө тутуу икки атахтаахха барыбытыгар да ытык суол буоллаҕа.